Sanamkela avalanche of grace, gama lam ndithenjiwe molweni. Sifunda kwincwadi yemizekeliso yama-24 ivesi ye-10 namhlanje. Sizawufumana ilizwi lenkuthazo kwindlela yethu yokholo. Ithi, uthe waphelelwa ngemini yembandezelo, oba abandezelwe amandla akho. Ukuba uthe waphelelwa ngamandla xa unembandezelo, xa unenxwaleko, xa unentlupheko, amandla wakho azawube mancinci. Uzawube noko amandla akho engekho, azawube engekho amandla. Namhlanje sizukhuthaza ke eyokuba phakamisela ezintabeni amehlo akho. Uncedo lwakho luvela kuYehova, umenzi wezulu nomhlaba. Amandla wakho akuYehova. Amandla wakho ukuba ujongane nenxwaleko avela kuYehova. Ithi indumiso ye-46, uThixo ligwiba, ulihlathi uligwiba, ezimbandezelweni zonke uhlala eluncedo ngunene. Uncedo lwethu lukuYehova. Ungayekeleli umxakatho, ungatyhafi, ungadinwa xa ukwimbandezelo. Ndizokukhuthaza kakhulu namhlanje. Fumana inkuthazo naku-Apostle Paul kwi-2 Corinthians chapter 12 verse 10. Uthi u-Apostle Paul, when I am weak, then I'm strong. Masimvume uthini na ngesiXhosa. Uthi kungoko ndikholisiweyo kukuswela amandla, kukuphathwa kakubi, ziingxakeko, ziintshutshiso, zingxinano ngenxa kaKristu, kuba xa sukuba ndiswele amandla kuxa ndinamandla. Ivesi esinika amandla kakhulu iBhayibhile iyasikhuthaza namhlanje ukuba xa ungathi amandla akho ayaphela, sondela eBhayibhileni yakho. Uzawufumanisa ukuthi ilizwi linamandla. Utshilo uYesu wathi nje, the words I speak are spirit and life. Ukhumbule ukuthi ilizwi eli nguYesu. nguYesu Kristu uqobo lwakhe. uJohn wokuqala, ulizwi wajika waba yintoni? Waba nyama. Ungatyhafi, ungayeki. Amandla akho unawo amandla. You can do all things through Christ who strengthens you. Unawo amandla akho akuYesu Kristu. He is your strength and your salvation, uYesu Kristu. He is your strength and your defense, uYesu Kristu. uYesu Kristu uzizinto zonke kuthi. Singathi xa sijongene nengxaki sisuke. Ungasuki. Akukhathasekile noba ithatha ixesha elingakanani na, ungasuki uYesu Kristu. Ujonge isiphelo apho uzawuphelela khona. Uba lowa ebeqalile empilweni yakho kokugqibela yena. Jonga isiphelo sakho. Ungahambi nje. Ibe ngaphezulu. Ukholo olu funeka wazi ukuthi lujonge wena. Nokwamkela uYesu Kristu kujonge wena wedwa. Awuhambi ngegroup. Noba ngingazeze nivele nube kwifamily enkulu kanjani, wamkela uYesu wena as an individual, uyi-one. Iingxwaleko nengxakeko zijonga wena wedwa. Yiyo loo nto leyo ungahambi ngegroup. Ungahambi ngegroup kwindlela yakho yokholo. Jonga kuYesu Kristu wedwa. Themba iba nobudlelwane naye wena wedwa. Ungathi hayi si. Ungahambi ngeplural kwiindaba zokholo. Ukholo aluhambi ngeplural. Yiyo loo nto esithi mamkele, iba nobudlelwane wena yedwa. Wena as an individual have a relationship with Christ. Umamkele. Cela umamkele uYesu Kristu.
kwenzela into ukuthi unethi udibane nengxakeko nenxwaleko utsho uthi nje uyandilwela mna, I have my advocate. Unasematyaleni zawuphumelela uYesu Kristu, umoya ongcwele is an advocate. He is our advocate, the Holy Spirit, uYesu Kristu. Holy Spirit nguYesu Kristu, ligqwetha lakho ematyaleni. Ncede namhlanje ungamkela uYesu Kristu. Amandla wakho maninzi, unamandla uma unoYesu Kristu. Zawuvuthuza imimoya, ivuthuza incame, uza kushiya umile, ngoba indlu yakho uyakhele kuphi? uYesu Kristu, the rock of ages. Nkosi kakhulu, God bless you. Sikuthanda kakhulu.